aşağısı Bursa arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi benim burada arama yapmam gereken yer bu karşısı da olabilir. Malzeme arkadaşlar burada olabilir. Diğerinin altında da olabilir. Bakın burada direkt dönmeye başladı. Evet. İki çeşit malzeme var arkadaşlar şimdi. Bu ne lan? Vay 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 vay. Evet. Hemen ayrıldı, çatladı. Hop. Vay. Merhaba arkadaşlar. Define Avcısı kanalından herkese selamlar. Şimdi burada bakın bir oturak taşı buldum. Böyle çok güzel. Şurada biraz otlar, çalılar vardı. Onları temizledim. Bakın şöyle size şurayı çekeyim. Şimdi oturak taşının yaslanma yerinin üstünde de arkadaşlar bakın tam şurada 2 tane deve sırtı gibi sivri yer var. Burada yakında güzel bir malı olduğunu düşünüyorum bunun. Şimdi bakın arkadaşlar bunun üzerine oturayım. Oturduğumda şu an gözlerimin baktığı yer direkt Bursa manzarası. Şu hemen altta bir kayalık alan var. Birazdan oraya gideceğim. Oraya bir bakacağım. Bir de alan tarama cihazımı çalıştıracağım. Bakalım beni burada nereye götürecek. Şurada şöyle bir şey dikkatimi çekti. Bakın burada bir şöyle kanal yapmışlar buraya. Buraya muhtemelen su döküldüğü zaman böyle akıyor arkadaşlar. Buradan aşağı şuraya. Burada yanda bunun şuralarda mezarı olabilir. Ama malzemesi ayrı yerde diye düşünüyorum. Yani oturak taşı yapılan kaya zemine doğru büyüyor. Belki bu kayanın kendisinde de olabilir kaya mezar olarak. Ama kaya mezar olduğunu düşünmüyorum ben. Şurada aşağıda bir oda mezar olma ihtimali var. Bakın şu yan tarafta hemen mahzenin olduğu yer. Mahzenin olduğu yere biraz önce uğradım da daha yeni iyileşiyorum. Hastaydım. Çok fazla gücüm de yok. Orada biraz zor bir çalışma var. O yüzden orayı biraz erteleyeceğim. Bugün burada daha basit işler varsa onlarla uğraşmayı düşünüyorum. Şimdi bakın şöyle çantamı getireyim. Oturak taşın üzerine bırakayım. Daha net belli olur buradaki. Burası. Bakın arkadaşlar. Gayet güzel. Evet, ben şimdi alan tarama cihazıyla bir inceleme yapacağım. Buralarda ne var ne yok bakalım göreceğiz. Arkadaşlar şimdi tam oturak taşın yanından ayrılıyordum. Aşağı baktığı yere doğru gideyim dedim. Son anda bir şey fark ettim. Bakın şimdi. Burada ne var? Burayı kesmişler arkadaşlar. İki taşın arasından baktığınızda bir karşısı görünüyor. Bir de buradan bakalım. Buradan baktığımızda da şu bölge görünüyor arkadaşlar. Şimdi benim burada arama yapmam gereken yer bu karşısı da olabilir.
Bu arka taraf da olabilir. Şu kayaya buraya baktım. Burası böyle bir dolgu gibi görünüyor ama şimdi her şeyi alan tarama söyleyecek. Şu arkada da bir zeminde düz bir kaya var. Hemen oraya da bir bakalım. Şurada bir oyma var burada. Şöyle. Bir de burada bir oyma var arkadaşlar. Burası küçük kare oyma. Buralar şüpheli. Şurada bir kayanın içine doğru giden bir delik var. Artık nedir bilmiyorum. Bakalım. Şimdi alan tarama cihazını çalıştıracağım arkadaşlar. Beni nereye götürecek göreceğiz. Evet. Oturak taşı tam şurada. Bakalım inceleme yapayım arkadaşlar. Alan taramaya çıkarayım, hazırlayayım. Hep beraber izleyelim, bir şey var mı yok mu buralarda. Nereye gidecek göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi alan tarama cihazı beni buraya getirdi. Şu ileride baktım, buraya yön verdi. Şurada baktım, bir daha buraya getirdi. Buradan böyle buraya kadar geldim. Şimdi tekrar burada da bir daha çalıştırayım. Sıfırdan hep beraber bakalım arkadaşlar. ProApp Plus'a bağlandı. Alan tarama diyoruz. Altın modunu seçiyoruz. Şimdi bakın. Şöyle. Bakın arkadaşlar, daha buraya gelirken direkt şu kayalara doğru yön aldı, biraz önce fark etmişsinizdir. Burası güzel, büyük bir yığma. Şuradaki taş buraya güzel bir oturtulmuş gibi duruyor. Şuraya da şöyle bir videonun kaydını yapalım. Eve gidince de tekrar incelerim arkadaşlar. Burası sanki böyle bir kapatılmış mezar odası gibi de duruyor. Altta güzel bir kasa da olabilir. Şu taş çok ilgimi çekti arkadaşlar. Bu da bunun üstüne böyle bir oturtma gibi. Bakalım. Bu kaya resmen kapak gibi yapıştırılmış gibi duruyor arkadaşlar. Malzeme arkadaşlar burada olabilir. Diğerinin altında da olabilir. Bakın burada direkt dönmeye başladı. Şimdi bu bölgeye geldiğim için burada bir hareketlilik var arkadaşlar. Şurası da çok şüpheli. Burada da güzel hız kazanıyor. Evet. Şimdi çantamdan çekiç, murç, levye ne varsa getireyim. Buraya bir arayayım, tarayayım, bakayım ne var ne yok. Hep beraber izleyelim. Takımlarımı hazırlayayım. Birazdan görüşürüz. Evet, şimdi ilk önce bu taşı bir kaldırmaya çalışayım, bakalım altında ne var ne yok görelim.
Burası güzel bir saklama yeri gibi duruyor. Kaydı başlattık mı? Tamam, başlatmışız. Oo, altında bir şey mi var bunun? Açıldı bir boşluk sanki. Bakın. Bakın, kayanın altı boşluk. Resmen bu taş buraya kapatılmış gibi duruyor. Çok güzel. Vay be. Görünüyor herhalde. Şimdi bu taşı buradan nasıl kaldırırız? Şuradan da bir çatlak var. Bunu buradan ikiye ayırırsak görüyor musunuz arkadaşlar nasıl? Buradan levyeye bir boşluk açarsam bu taşı buradan atarız diye düşünüyorum ama önce gene biz bunları alacağız galiba. Çünkü bunlar ağırlık yapıyor. Şunun arasına bir taş sokalım bakalım. Evet, şimdi bu kayayı buradan ne inatçı bir taş çıktı ya.
Bu biraz inatçı kaydı ama aldık. Orada kaldı. Şimdi asıl zor olan bu gibi. Bunu nasıl yaparız? Nasıl yaparız? Şu altına burayı destek yapmışlar galiba. Vay be. Taşa bak ya. Üf, inat etti. Bunu da aldık. Şimdi geldik en zor kısma. Evet. Bunu kaya oynuyor arkadaşlar. Yapışık değil. Yani buraya bu kapatma. O kayayı kaldırırsam her şey çıkacak meydana. Daha fazla yormayayım kendimi. Şuradan hemen şöyle bir şey yapalım. Bunlar sonradan aklıma geldi. İyi ki almışım yanıma arkadaşlar. Şimdi bakın. Bunu nasıl yapalım? Nasıl edelim? Burada pek sağlam bir ağaç görünmüyor ama çok şey bir taş değil, ağır bir taş değil muhtemelen, o yüzden rahat bir şekilde kalkar diye düşünüyorum. Bir yerde çalışma yaparken arkadaşlar işler ters giderse hemen aklıma şu geliyor. Burada diyorum kesin bir şey var. Çünkü işler ters gitti mi illa bir malzeme olan yerde illaki
bir terslik oluyor diyeyim size. Evet, şimdi şuradaki ağaca ipimiz yeterse güzel mesele. Yetecek herhalde. Hadi bakalım, şimdi önce bunu bu ağacın köküne bağlayayım. Bayağı güzel oldu. Nasıl çalıştığını unuttuk ha. Nasıl yapmıştık şimdi bunu? Şunu açıyorduk önce. Tamam. Yok. İp uzun gelecek. Şöyle dolayalım ki ipin boyu kısalmış olsun. Tamam. Ama buradan dönüyor neyse. Yalnız arkadaşlar öyle bir şey ki taş gelmiyor da ağaç geliyor. O yüzden ne yapmamız lazım? Levyeyle buradan hafif kanıttıralım. Taş havaya kalksın. Acayip bir şey ya. Ağaç yamuluyor buraya doğru. Bakalım taş kımıldadı mı?
taşın altında boşluk var resmen ya. Güzel bir kasa bulduk galiba ama açamıyoruz. Nasıl açmamız lazım biz bunu? O ağaç kurtarmadı sanki. Çünkü halatın, çekme halatının çelik telin boyu da bitti. Şuradaki ağaçlara doğru çeksek nasıl olur acaba? Ya da bunu biz ucundan taktırmamız gerekiyor galiba. Arkadaşlar. Ama bu sefer de halat şöyle yapalım. Evet. Fazla zaman kaybetmemek için her seferinde de aynı şeyi yapıyoruz. Bu sıkışıyor buraya. Neyse, şöyle birazcık daha bir çekelim bakalım ne olacak. Evet, tamamen sıkıştırdık şimdi. Hadi bakalım nasıl olacak. Ha. Ya ne güzel oluyormuş ya. İpi çıkarayım derken taşı çıkarabileceğimiz yöntemi buldum arkadaşlar. Böyle ufak hamlelerle yavaş yavaş ne uğraştırdı ya. Ama pes etmek yok.
Şu ipi buradan kurtarttırayım da. Evet. Şimdi bu taşa değişik bir şekil bulayım. Nasıl bir şekil bulayım? Bunu da buraya sıkıştırdık. Ne yaptık? Ah be, makarayı bozmuşuz. Bu nereden nereye geçti ya? Böyle bir şey var mı ya? Oho. Bunun işi bitik arkadaşlar. Bunu alıp geri götürmek lazım. Bu adamların yapacağı iş bu kadar olur zaten. Biz neyse ki kendi imkanlarımızla bunu buradan atlattırmaya çalışalım bakalım. Bakar mısınız? Altında direkt bir boşluk açıldı. Çok güzel bir boşluk var. Oo, çok güzel. Şimdi o araya bir tane taş atarsak o boşluk büyüdükçe o taş araya girerse güzel olur. Ha, güzel. Bakın arkadaşlar, resmen oraya güzelce oturtturulmuş o taş oraya. Şimdi bir anda da buralardan yapalım, bakalım nereden yaparız. Bu kadar uğraştım, bu taşın altı boş çıkarsa var ya günde bitti, daha devam edemeyeceğim başka yere.
Böyle acayip bir durum. Şimdi buraya bir taş daha sokalım. Güzel. Vay be, balyozu çok yukarıda bıraktım. Şu el calaskalına güvendik. Sağ olsunlar, adamların yaptığı el calaskalı bizi yarı yolda bıraktı. İçerisi görünüyor ama ne var ne yok bilmiyorum arkadaşlar. Ama altında böyle bir boşluk vardı. Bakalım oradan ne çıkacak. Buraya bir taş daha sokalım biz. Böyle olacak. Kamera bende. Bayağı oldu. Şimdi şöyle bir deneyeyim bakalım. Ha gayret. Taş olduğu yerde dönüyor da aşağı gitmiyor ya. Acayip bir şey. Burayı öyle bir yapmışlar ki arkadaşlar. Burayı böyle kesip çukuru açmışlar. Bu taşı da buraya güzel oturtmuşlar. Orası onu tutuyor. Burada 1000 senede dursa bu taş buradan kendi kendine yuvarlanma ihtimali yokmuş yani. Şimdi bu araya saldık. Bakalım ne olacak. Ah be.
Baya açtık. Arkadaşlar bu kayayı çıkaracağım derken yerine başka taşlar dolduruyorum. Bir yandan açıyoruz, bir yandan kapatıyoruz sanki. Bu büyüğü alalım da küçükler elle kalkar. Şimdi altına bir taş daha sokalım, bakalım ne olacak. Mübarek taş, ne zor çıktın ya. Vay be, akşam oluyor, yine karanlığa kalacağız gibi. Şuradaki taşlar var ya, bu kadar uğraşacağım ama yukarı gidip bacımızı alıp gelseymişim daha iyiymiş. Görüyor musunuz arkadaşlar, bu kaya burada nasıl bize zorluk çıkartıyor. Taş buna tuzak gibi nasıl tutuyormuş be. Şimdi şurada
Ha gayret. Ucuna kadar geldi. Oh be. Ne kayaymış be. Hah. Öldüm bittim. Ha öldüm bittim. Öldüm bittim ya. Hep bunun yüzünden arkadaşlar, hep bunun yüzünden bozuldu. Ama kaldırdım o kayayı. Az bir soluklanayım, nefes alayım. Hemen devam edeceğim arkadaşlar. Vay be. Şuraya bak. Arkadaşlar bu taşlar bakın. Şimdi bu taşlar bunun altında yoktu. Ben bu yandan baktığımda şurası zaten böyle kesilmiş, görüyorsunuz. O kaya oraya oturtturulmuş resmen. Bu taşlar hep ben yandan buradaki kayayı yuvarlamak için hep yandan saldığım taşlar hep buraya geldi. Kenardan dökülenler falan derken üstü böyle kapandı. Şimdi neyse. Geç oluyor, çok fazla uzatmadan hop. Burayı yavaştan açalım bakalım. Şu taşları. Oh. Şu arası aşağı doğru gidiyor sanki. Bir de şu kaya da burada yapışık gibi arkadaşlar. Neyse şu dedektörü bir hemen çalıştıralım. Çok geç oldu. Toprak ayarı otomatikte. Evet. İki çeşit malzeme var arkadaşlar şimdi. Sesi duyuyorsunuz mu? Bakın arkadaşlar. Ne kadar aşağıda bilmiyorum ama bakın. Bir karış yüksekten. Oo. Bak çok hafif. Buradan alıyor sinyali. Evet. Hemen pinpoint'te. Noktalama. Tam orada. Hemen bunu da kapatalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu taşları biraz daha kaldırayım. Bunlar hep buraya böyle sonradan döküldü arkadaşlar. Burası böyle kesme bakın. Bakın gayet açık belli. Bunlar burada. Bu ne? Oo. Bu ne lan? Vay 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 vay. Oo, taşa bakın. Renge bakın arkadaşlar. Burası bembeyaz çıkıyor. Bu ne burada böyle? Oh, yapışmış buraya. Ayrıldı. Vay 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 vay. Bu ne böyle ya? Allah Allah. Arkadaşlar. Horasan gibi duruyor ama karıncalar da var üstünde. Horasan değil galiba, bu toprak gibi bir şey. Nasıl yapalım? Hemen şuraya gelelim. Şimdi şu güzel eldivenlerimizi de alalım. Pointer'e bakalım da bu mu değil mi? Evet. Gördünüz mü? Kamerayı çıkarayım. Şöyle size hem yakın çekim hem de
Kamera kayıtta mı? Evet arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu toprak gibi şey, taş değil arkadaşlar. Bunu ben bir ıslatayım. Yumuşasın. Oo, kımıldıyor ha kendi kendine. Allah Allah, yakınmış sanki. Değişik bir şey. Şimdi içinde bir şey varsa kırılmasın diye ıslattım arkadaşlar. Hani dedim yumuşasın, öyle açayım. Evet. Hemen ayrıldı, çatladı. Hop. Vay. Bu nedir? Bakın. Hah. Suyumuzdan geçelim. Görüyor musunuz? Ne çıktı? Ne bu ya? Hemen eldivenimizi giyelim. Şöyle biraz daha ıslatıp onu ayıralım. Bak nasıl sapsarı. Çok güzel bir şey. Haydi. Oh. Ne güzel bir kaplumbağa. Evet, bir kaplumbağamız oldu arkadaşlar. Buyurun. Bu ne ya? Altın değil mi ya? Oksit yapmış gibi yeşil geldi. Aa, kapağı da var bunun. Vay. Durun arkadaşlar. Uf, acayip bir koku çıktı içinden. Bakın. Gördünüz mü? Kapağı var. Su da bitti. Nasıl olacak? İçinde ne var bunun? Toprak mı ya? Aha, bir para. Evet. Bir tane para var. Şuraya koyalım. Of. Bir tane sarı çıktı içinden. Evet. Hayırlı olsun. Başka? Devam. Bakın bir sarı daha. Bakın. Var mı başka? Bu ne? Aha, oksitli bir tane bakır para. Oh. Bir tane daha sarı. Evet. Başka var mı? İçini iyice şöyle kazıyalım. Akşam serinliği de oldu. Böyle keyifli. İçinde daha. Aha, bir tane daha. Bakın. Şimdi azıcık su kaldı. Şuraya koyayım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu altının sesi arkadaşlar. Evet. Şimdi acaba başka var mı? Bunun için nasıl temizleyeceğiz? Birazcık su döksek. Yavaş çıkıyor. Çok güzel bir kaplumbağa. Kasa içinde kasa yapmışlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Büyük kayanın altından küçük bir kasacık çıktı. Kaplumbağa kasacık diyelim. Bunun ismi kaplumbağa kasacık olsun. Evet arkadaşlar, bu kadar temizleyebildim. Suda az var. O da az bir şey. Elimi yıkarım diye bıraktım ama şöyle size bunu güzel bir şöyle çekelim. 1 2 3 tane sarı para var arkadaşlar. Yanında da şeyler var. Bakır paralar var. Şuraya sağa getireyim şöyle.
çamurlandı. Görüyor musunuz? Evet. Ellerini çıkaralım. Çok az bir tanesini size göstermek için arkadaşlar şöyle yıkayayım. Gördünüz mü? Üstünde bir şekil var mı? Şu tarafında bir şekil var gibi. Buna bakalım. Bunun üstünde bir çok az belli oluyor. Kadın resmi var sanki. Şuna da bakalım biz. Bunun üstünde de yazılar varmış arkadaşlar. Biraz gitmişler. Bu nasıl bir şey? Suyu da var ya gıdım gıdım kullanıyorum. Görünüyor mu arkadaşlar? Bakın. Bunlar bakır oksit yapmış. Dedim size 2 çeşit malzeme var diye içeride. Arkadaşlar 2 çeşit malzeme çıktı içeriden. Bakın şöyle bir şey var. Bu çok küçük, buna daha uğraşmayalım. Bir de şunu şöyle hafiften bir ıslatayım. Çok az su kaldı arkadaşlar. Elim çamurlu kalsın istemiyorum. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar bakın, kapaklı bir kaplumbağa, çok güzel. Burada da 6 adet para var. 3 tanesi sarı, 3 tanesi bakır arkadaşlar. Gördünüz mü? Bugünün güzel bir çalışması oldu. Bakın şurayı da şöyle göstereyim size. Tam şuradan çıktı arkadaşlar malzeme. Yalnız bu kaya da buraya kapatma. Belki bunun içinde mezarı var. Burada da hediyesi vardı. Mezarın içinde ana malzeme var mıdır bilmiyorum arkadaşlar. Çok yoruldum. Bir de artık vakit geçiyor. Evet, size şöyle bir zirveye çıkıp etrafı da bir göstereyim arkadaşlar. Bakın burası böyle bir vadi. Aşağı doğru iniyor. Bu aşağısı Bursa arkadaşlar. Güneş batıyor. Yine kaçırdık güneşi. Burası da güzel bir orman. Böyle bir yerdeyim aşağı arkadaşlar. Bakın böyle aşağısı çok güzel bir vadi. Şu arada önündeki ağaç olmasaydı burası çok güzel manzarası var ama şuralardan daha güzel görünüyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Hava kararmadan arabaya gideyim. Hemen eve doğru yolculuk başlasın. Bu videoyu da size bir önce hazırlayıp yayına sokarım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.